Byenveni dan topik konversasyon. Parey mon ti'n dir pli boner, dan topik ozordi, nou pou koz lo en size ki nou pou tous en pti pe lo lezislasyon proteksyon lanvironnman. E la nou pe koz lo kous ozonn, bann regilasyon, e nou pou vwar en pti pe son bann standar osi ki an liny avek sa regilasyon. Avek mwan ozordi ki'n zwenn mwan, i de reprezantan Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman. Ozordi mon annan Madanm Inez Changrai, ki Senior Ozone Officer, e apre mon annan Marie-Neige Philoe, ki Assistant Ozone Officer dan Departman Sanzman Klima dan sa minister ki mon'n dir avan. Alor, zot in zwenn mwan pour nou koz en pti pe lo sa topik. Inez, Marie-Neige, bonzour. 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 Konman zot sava? Byen, mersi. Dir mwan, bann dimoun granmaten zot, oubyen mon ki'n lev zot granmaten? Non, nou granmaten menm nou. Mon abitye lev granmaten? Wi. Konmsi pa fer meteo menm. Konmsi pa fer meteo menm. Marie-Neige, pa granmaten, ou? Parey. Parey? Abitye lev granmaten? Wi, wi. Savedir napa problenm. Non. Savedir si i annan keksoz, konmsi ou ganny en call, ou dir raporte 4 er bomaten, zot in pare. Nou abitye, yes. Nou abitye. Zot in pare, sa ki bon. I tonm byen. Alor, sa nou pe koz en pti pe lo proteksyon lanvironnman, la nou pe koz ozone layers. Me avan tou, zis entrodwir zot lekor avek nou. Bonzour, bonzour tou dimoun ki pe ekoute. Mon apel Marie-Neige Philoe. Mon travay Minister Lagrikiltir, Climate Change ek Lanvironnman, dan seksyon Ozone Unit. Bonzour Carole, bonzour à tous. Bon, mon apel Inez Changrai. Mon Senior Ozone Officer dan Departman Climate Change, Minister Lagrikiltir, Climate Change and Environment. En gran minister sa, en? Wi. E parey nou dir, Inez, li en figir familye, nou'n konn li tanzantan, lontan nou'n vwar li lo meteo, kot i ti prezant meteo, e ankor tonm dan sa bann zafer, menm la ou tonm dan ozonn. Wi, mon tonm dan ozonn menm. Lanvironnman, proteksyon lanvironnman, ozone layer, se kwa sa lezislasyon? Bon, bonzour. Avan tou, nou eksplik en pti pe li menm akoz nou'n ariv dan sa lezislasyon. OK, ti konmansman an 1985, letan bann detrwa syantis dan lemonn ti dekouver ki i annan en problenm avek ozone layer. E la zot ti fer bann regilasyon pour sey aret sa bann gas ki servi, ki pe detri kous ozonn. E an 87, zot ti fer en lamannman ankor ki tou bann pei ti sinyen, e nou Sesel nou ti siny li an 1993. Bon, parey mon koleg in dir, ler syantis ti dekouver ki nou kous ozonn pe vin pli mens, e sa normalman i ariv dan bann letan Oktob, Novanm, Desanm, Zanvye, sirtou dan Southern Hemisphere. 40 pei ti join ansanm. E an 1987, le 16 Septanm spesifikman, sa bann pei ti form en lagreman ki ti apel li Montreal Protocol. E kontinyelman, sa lagreman in kontinyen ganny amended anmezir ki bann syantis i dekouver bann nouvo gas ki detri nou kous ozonn. Mon konnen laplipar dimoun in tann ozone hole. Ozone hole, wi. Wi. Me ozone hole li menm, li pa vedir ki i en trou dan latmosfer li. I zis ki sa lepeser ozonn. Ozonn li menm, li en gas natirel, parey loksizenn, whatever, i trwa atoms of oxygen. E normalman bann kemikal ki detri nou kous ozonn se bann CFCs. E CFCs li menm li, i sorti dan bann lekipman refrizerater. E se sa ki detri nou kous ozonn. Savedir, dan en langaz pli senp, eksplik nou, se kwa, letan nou dir ozone layer, eksplik nou kwa sa. Bon, kous... Dan en langaz pli senp posib, pour dimoun konpran. OK, kous ozonn, i sa layer dan latmosfer ki protez imen, ki protez lavi imen kont radyasyon danzere sorti kot soley. I la, i parey en shield oubyen parasol ki protez nou kont danze ki sorti kot soley. E si nou napa sa, pou napa lavi lo later. Se sa. La, pli fer sans, nou pli ganny konpran lo kwa ki nou pe koze. Ki zot pe mete an plis dan sa lalwa? Bon, sak amendment ki nou fer avek Montreal Protocol, nou annan apepre sis amendment ki'n ganny fer. OK, nou ti annan bann amendment ki ti kontrol CFCs. E Sesel ti ratifye li le 6 Zanvye 1993. Apre nou'n vwar, syantis in vwar ki bann HCFCs, hydrochlorofluorocarbon, ki pe ranplas CFCs, i osi i kontinyen pe detri kous ozonn. So nou ti annan ankor de amendment ki ti ganny fer. E sak amendment ki ganny fer, se sa pei ki ratifye sa amendment, i bezwen met an plas bann lalwa, bann regilater. Akoz si ou'n ratifye, ou annan bann obligation. E le 15 Oktob 2016, nou ti annan dernyen amendment ki ti ganny fer, Kigali Amendment to the Montreal Protocol. E li, i kontrol bann gas ki fer global warming. Normalman, bann gas ki fer global warming, HFCs, i pa sipoze tonm dan basket Montreal. OK. Me selman, vi ki Montreal Protocol, i annan bann obligation, i annan bann lalwa, bann group pei ti vwar ki sa lalwa pour kontrol HFCs i pou pli bon dan basket Montreal Protocol ki dan basket Kyoto. So, se pour sela ki prezan Kigali Amendment to the Montreal Protocol in vin dan basket ozonn. E once nou'n ratifye sa amendment, nou ti ratifye li le 18 Out 2019. E from then, nou ti bezwen travay closely avek nou legal officer from the ministry e osi avek AG's office pour fer bann amendment pour cater pour sa amendment. Sa amendment ki'n ganny fer. Ki'n ganny fer, wi. Savedir la, i annan kat diferan prodwi ki zot in mete lo lalis ki zot pou bezwen deal avek. Nou pe koz lo bann refrigerators, ki enkli minibars, nou pe koz lo chest freezers, freezers, apre nou pe koz air condition. Dispenser. Dispenser as well? Wi, tou lekipman ki servi, ki fer fre. Nou ganny kontrole, i ganny kontrole anba nou lalwa. Savedir, Carol, parey ou, si ou pe fer vini en fridge, ou pe fer vini en aircon, ou pou bezwen vin kot nou avan. OK. Pour vin demann sa permisyon. E prezan, once ou'n demann permisyon, nou annan en form ki nou pou donn ou, ou pou mete ki kalite gas ki dan sa lekipman. E prezan nou, nou pou gete si sa gas i an konformite avek nou lalwa. Wi. Me bann dimoun ki deza annan zot bann prodwi ki deza egziste dan lakour. Well, bann prodwi ki dan lakour, sa i OK sa. In fini antre dan pei. OK. Way before ki lalwa ti vin an enplimantasyon. Parey bann laboutik, zot osi, letan zot pe fer vini zot bann kargo, zot consignment lekipman refrizerater, zot bezwen vin rod sa permi kot nou. Wi. E osi, pour mwan azoute, parey bann endividyel ki al, parey zot pe al vakans, parfwa, letan zot vini, zot anmenn bann lekipman ki zot pa okouran pour dir zot bezwen anpli en form. Zot bezwen vin anpli sa permit avan ler zot ale. Pour nou, kekfwa nou konsey zot ki kalite gas ki sipoze annan dan sa bann lekipman. Akoz i annan sa gas ki met dan aircon, R22, li in ban, i annan ki'n ban Sesel, OK? I annan bann gas ki zot annan tax lo la. La nou a konsey zot ki kalite zot bezwen pran. Bann natural, 600A, 290, sa napa okenn tax, okenn environmental levy lo la. So nou ankouraz zot avan ler zot ale, vin kot nou pour ganny lasirans. Akoz lately nou pe ganny en bon pe dimoun pe vini ki zot gas in ban dan pei, e la zot bezwen pey en fine. Zot pey en fine 3000 roupi, zot sipoze fer retournen sa lekipman tou, e i vin en pti pe lenkonvenyans pour zot. Ou'n dir pa okouran, petet ou krwar i napa ase ledikasyon. Vre, i pran en toultan, i pran en group dimoun ki pa okouran nanryen, ki pa okouran sa bann keksoz la, mwan osi mon pa ti okouran. Eski zot krwar pour dir i napa ase awareness, ase ledikasyon lo sa kote la, akoz zis dimoun pe aste sa bann keksoz, only when ki zot in fini purchase, ki zot konnen pour dir i annan sa bann lalwa? Mon krwar zot okouran, me selman en pti pe neglizans, mon kapab dir, en bann. Parey i annan bann ki vini, zot konnen pour dir, bon, OK, R22, letan zot ariv laba, sa keksoz i pli bon marse, lamazorite kekfwa i pli bon marse, akoz sa bann pei zot anvi tir sa dan zot lanvironnman, zot osi, akoz zot annan zot bann dat ki zot sipoze aret annan dan zot pei. So, i annan enn de ou a dir, be nou pa ti konnen. Me selman nou'n al lo radyo, parey Bonzour Sesel, premye fwa nou vini, wi. Me selman larestan form of media, Nasyon, radyo, FM, nou kontinyelman koze, piblik, wi. E menm nou'n al fer bann dan lekol, partou, nou kontinyen fer sa ledikasyon ki, mon krwar kekfwa, bann teknisyen ki al aranz aircon, al aranz bann lezot keksoz. Bon, lo kote technician, zot menm zot i nou major stakeholders. So nou fer, apard sa de lannen ki ti annan COVID, Me tou le lannen nou fer training ek zot dan bann nouvo gas. E tou dernyen, parey mon pe dir, nou annan senk amendment ki'n ganny fer depi 2019, nou'n fer stakeholders workshop, 2020 nou'n kontinyen travay avek lalwa, e an Zanvye 2021, nou ti fer pase bann amendment ki ti ganny gazetted. E enn premye ki annan ladan ki nou apel li SI 7, i koz lo bann zafer license. Parey nou konnen konmela la, laplipar bann technician, nou sorti kot SIT, zot fer zis 1 an, 2 an training. So, avek sa nouvo license, selman pour le moman nou ankor pe travay very close avek SIT, akoz zot ki pou fer sa assessment. Se ki tou technician, regardless si zot annan license or not, zot pou bezwen fer sa assessment kot SIT. Local, expatriate, konpannyen, freelance. E from there, zot pou ganny graded as level 1, level 2, level 3. Level 1, i pou dir si ou kapab travay zis domestic aircon. I mean, domestic appliances. Level 2, i pou dir ou kapab travay dan commercial. Epi level 3, ou al dan level, ou al industrial. Savedir si en dimoun i annan en level 1, i pa pou kapab vin aranz aircon dan commercial zone. Me selman en dimoun level 2, i kapab aranz toulede. Konpran? Ki nou pe fer sa, se akoz nou vwar ki parler, menm bann technician osi, i konplent, ler nou fer training ek zot, ki annan bann dimoun ki mal aranz aircon dimoun. Wi, wi, wi. So, from once zot ganny graded, si demen i ariv en problenm ek ou aircon, ou call nou, nou kapab dir, ou kapab dir nou be tel technician. OK, tel technician. Prezan nou pou get lo nou lalis. Nou kapab idantifye sa. Nou pou kapab idantifye, OK, be tel technician pa ti sipoze aranz commercial system, be akoz in al aranze. Ou konpran mwan? So la, sa dimoun, kekfwa i pran en kou asosye, sa dimoun i bezwen pey ou lekipman. Pey en penalti, sa vedir la? I a vin en penalti, akoz ou konnen ou'n graded lo kote domestic, ou'n al dan commercial, prezan ou'n fer konmdir ke gasi ek lekipman dimoun. Ou konpran mwan? Zisteman, nou pe koz lekipman, nou'n koz tax pli boner, zisteman, i annan zero tax parey nou dir lo bann natural refrigerants, bann lekipman, zisteman, parey nou'n koz lo la. Sa, wi, sa i apel SI 6, Value Added Tax Act. Sa li, se akoz nou pe promot, ou konnen akoz an 2025, le 1er Zanvye 2025, nou pou konmans fer nou phase down of HFCs. E nou konnen bann importers pe anmenn bokou bann gas, bann lekipman, ek menm bann gas ki annan high global warming potential. OK? So, konman incentive pour nou ankouraz zot pour anmenn sa bann ki natural refrigerant. Akoz ki arive, natural refrigerant i en pti pe pli ser lo market enternasyonal. So, nou pe donn zot sa incentive, be si ou anmenn sa, ou napa tax pour peye, ou napa environmental levy pour peye. Pour peye. Sa i en ankourazman. E prezan ou pou pas sa avek konsomater. Tandis bann ki annan high global warming potential, li i pou annan environmental levy ki peye, i annan VAT ki pou peye lo la, VAT 15 poursan. Prezan lo environmental levy, li i between 5 a 10 poursan, depandan ou global warming. So nou annan between 100 a 2000 GWP, ou pey 5 poursan on the price of the equipment. Apre 2000 to 3000 GWP, ou pey 8 percent. E then above 3000 GWP, ou pey 10 poursan. So, i fer li vin en pti pe pli ser. Pli ser, pli monte. Wi, prezan li sa dimoun, li pa lase pour get sa bann natural refrigerant, pour dir, be li pli bon marse, i sipoze pli bon marse. Ki sipoze pli bon marse. Wi, i sipoze pli bon marse dan laboutik. So, byento nou pou konmans fer survey, nou pou gete si vreman sa bann incentive ki nou pe donnen, i pe ganny mete pour konsomater. OK? Apre nou annan en lot SI, nou apel sa SI 9. Li i sipoze lo kote ceiling gas. OK? Ceiling gas osi i mars parey pour lekipman. So, bann ceiling gas, nou pe koz bann gas ki servi dan aircon, dan fridge, pa cooking gas, en. Li osi sipoze, si natural, ler nou pe koz natural, nou pe dir hydrocarbon, ammonia, CO2. Sa i bann natural gas. So, li osi li pou napa VAT, pou napa environmental levies lo la. Tandis bann lezot ki annan global warming potential above 100, sa taks i ganny, sa taks, sa levy i ganny enplimante. Apre nou annan en lot amendment, i SI 8. Li in amend nou soz ki montre, parey si ou anmenn en gas or en lekipman ki annan sa bann gas ki'n ganny ban, pour lekipman i sipoze 3000 roupi par piece of equipment. 3000 roupi? Wi, parey si nou anmenn aircon, nou anmenn ou outdoor, nou anmenn ou indoor, gas 22 ki'n ganny ban depi le 1er Zanvye 2018, ou pou pey 3000 roupi lo sak bout. Savedir ou annan de bout, ou pou pey 6000. 6000 roupi. 6000 roupi. Sak pis. Sak pis. Prezan lo kote gas li, ou pey par kilo. 3000 roupi par kilo. Par kilo. So, si ou anmenn en silenn gas 22, ou 10 kilo, then ou pou pran 3000 miltipliye par 10, i pou fer ou 30,000 roupi lanmenm. Apre, ou pou bezwen reship li dan son country of origin. Pou fer retournen. Wi, ou bezwen fer li retournen kot ou'n aste. Si ou'n aste li Dubai, ou bezwen fer li retourn Dubai. Si ou'n aste li Lasin, ou bezwen fer li retourn Lasin. Me eski i annan bann enporter, mon kapab dir importers ki pe ankor pe enport bann vye lekipman la, a sa pwen ki nou pe koze la? Si nou pe dir bann major importers, bann retailers, non. Zot tou zot azour ek lalwa, so sa ki zot pe anmennen dan pei i the good one. Kot nou ganny bann pti minor problem, se bann endividyel ki al overseas. Ki al overseas, ou konnen, mon pas dan laboutik, mon war sa i bon marse, san pran kont, be kekfwa sa gas in ganny ban li. Ou konpran? So, i aste, apre ler i vin isi, i annan en gro kou enorm pour li peye. Nou ganny bann dimoun ki pe regard nou bomaten, vi ki nou'n tann nonm gas natirel amonya, e tou dernyerman nou'n ganny en lensidan lo en bato, en dimoun in text nou, i dir, "Hi Carol, hi," i dir, "Please tell her," and zot de, "tell her to educate public about the dangers of ammonia, even if it's a natural gas." Lekel ki pou reponn sa kestyon? Bon, pour reponn kestyon sa madanm, wi, nou konnen amonya i very toxic. E si i annan poor maintenance, nou war leakage. E nou, nou pa anvi fer sa, nou pa anvi ariv sa sitiasyon kot nou pe evacuate en gas, apre nou war lavi dimoun i ganny perdi. So, nou ti work very closely avek Bureau of Standard, kot nou'n drafte bann standar. E an late December 2020, nou ti arive nou adopte sa bann standar lo amonya ek hydrocarbon. E 2021, presizeman Me, Zen, nou ti travay ek en group dimoun, nou ti annan Fire Brigade, nou ti annan Seksyon Lanvironnman, nou ti annan DRDM, nou menm nou, ek en konsiltan ki expert dan sa domenn, nou ti fer en audit lo tou bann ammonia plants nationally. E nou ti war bann pti defiance ki annan. Savedir? So, sa bann owners of that plants, zot ti ganny en time lag pour zot adres sa bann non-compliance. E byento sa lannen, hopefully by July, if everything is okay, nou pou fer en lot national audit, kot nou pou gete si sa bann non-compliance in ganny adrese. Savedir zot pe travay an kolaborasyon avek tou sa bann dimoun pour fer sir keksoz i ganny adrese. Wi. E menm pour parey pour fer bann goods pour antre dan pei, nou travay very closely avek Import Office, Custom, e Ministry of Finance, akoz ler nou ti pe drafte sa bann lalwa, bann dimoun ti ganny included. Apre la, Carol, nou annan en lot lalwa ki'n pase, me selman li sa i pa ankor konmans enplimante, hopefully nou pou enplimant li ler nou'n ganny lasosyasyon teknisyen in ganny forme, akoz sa i en pti pe lo technical aspect, mon pa expert ladan. Se nou annan en SI 40, i ti ganny gazetted le 15 Zen 2021. 2021, in ganny en an. Wi. Ou konnen avek COVID nou pa'n kapab meet sa bann dimoun face to face. So hopefully la in ganny, tou keksoz in ganny large, so nou kapab meet ek sa bann teknisyen. Laplipar keksoz in ganny large la prezan. So kapab zwenn fizikman. Sa SI 40 li, i demann parey bann nouvo batiman, nou pe dir bann nouvo parey mall, hotels, bann big, big buildings. Avan zot al enstal zot sistenm cooling system, zot pou bezwen fer en EIA. Zisteman, lo bann building la, zis donn en pti pe plis leksplikasyon. Prezan, zot pou fer EIA, pou submit kot nou. Se la kot mon pou bezwen sa bann lasistans technical from the refuge technician, kot nou fer en site visit, akoz enn de bann vizit ki nou'n pase dan bann gro gro batiman, nou war sa ki nou apel li sick building syndrome. Ok? Sa vedir kwa? Sick building syndrome, se ou vin dan en batiman, tou sa lafnet i close. I pa sliding windows. E ler ou get son bann ventilasyon, i pa properly, napa extractor. Pa sa standar ki zot, wi, parey si ou get en building ki napa extractor, sa vedir ou eternye, mwan mon eternye, sa bann aerosol i sirkil dan menm saler, through the aircon, e ou espir sanmenm sa. So, se la kot sa bann, apre ki nou pou fer sa, lo sa EIA, nou pa kapab vini war en gro batiman pe met split unit. E nou konnen avek nou kalite klima maritime, sa bann aircon, maximum letan i pou ale 5 an, 6 an. 6 an. Apre nou pou dump li. So, nou pou gete ki kalite lot alternative. Ou konpran? Apre, vi ki pou annan sa phase down of HFCs, ou pa pou kapab fer gro batiman, ou pe dir mwan ou pe anmenn 410, aircon 410 pou met dan ou batiman. Be nou, nou pe fer phase down. So, nou pou advise ou ki lot kalite alternative ou pou servi. Ki ou kapab rode. Nou reste lo aircon, i annan en text ki'n vini, i dir, bonzour, bonzour, bonzour osi. I dir, sa gas pour aircon ki zot in ban, i pa bon pour ozone layer. Eski sa lafreser ki sa bann aircon pe anvoye pa i afekte dimoun? Non. Non. Non, non. Sa gas dan sa bann aircon ki nou dir i afekte kous ozone, as long ki dan sa sistenm li menm, li close dan sa sistenm, i pa pe afekte kous ozone li. Son problenm i vin once i leak. Ok. Once i leak, oubyen sa technician pe repar sa aircon, i pran tou sa gas i larg dan ler. So, once i larg dan ler, la ki kot son danze dan latmosfer i vini avek kous ozone. Menm as long ki contain dan son lekipman, it's okay. Sa vedir tou sa ki nou pe koze, tou sa ki dimoun i konnen, tou sa ki dimoun i tande, en bon pe dimoun i versed dan sa bann keksoz, eski sa i devret konsern tou dimoun? Wi, bon, i bezwen konsern tou dimoun. Nou tou nou, parey later, nou annan en sel later, e limanite i konekte. Menm si nou pou dir, be Sesel, nou napa lendistri ki fer sa bann CFC, nou napa lendistri, nou pe zis enporte. Me selman nou konekte, nou konekte ek divan, klima, tou keksoz. So nou bezwen pour nou lavi imen, nou bezwen protez nou, so nou bezwen, nou konekte, nou bezwen annan konsern pour tou. Me eski fasil pour enplimante sa bann nouvo lalwa, nouvo lezislasyon? Lo komansman, ler ou komans enplimante, ou tann bann pti mirmirasyon, bann pti konplent. Wi, bann pti konplent. Me selman ou kapab dir, an zeneral, apre nou ganny full cooperation, sirtou nou bann major. Apre, gradyelman, zot in konpran, zot in adapte, wi, bezwen adapte dousman, ou konnen. Zot in kapab? Wi, wi, nou ganny full cooperation bann technician. Selman i napa sa agresivite. Non, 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 non. Non, nou bann dimoun i ok. Nou bann dimoun ki nou travay avek i ok. Wi. Eski i annan en letan limit ki zot donnen pour aret enport sa bann lekipman? Wi, parey si nou pe pran, ok, parey si nou pran bann HCFCs, nou ti aret fer enportasyon le 1er Zanvye 2018. Selman nou ti donn nou en time lag, en time grace period, ziska le 1er Zanvye 2020. Si ou ti fer vini apre 2018, ou ti still pey ou penalty. Ou konpran? Me selman, nou ti en pti pe pli lenient lo la. Me selman after 2020, then nou vin pli soz. Pli serye la. Pli serye, wi. E selman parey mon pe dir ou, parey en dimoun endividyel i fer vini en fridge, nou pa pou dir li fer retournen. Or en aircon. Me selman ki bann lezot keksoz ki zot dir li? Normalman, parey si en aircon vendor in vini, mon pe dir ou dan sa peryod 2018 a 2020. 2020. I ganny sezi, definitivman kan i vini, Customs i sezi. Ok? Apre, sa dimoun i bezwen vin kot nou, la i fer bann process, prosedir, bann penalty fine ki i bezwen peye. Apre la nou drafte let, nou anvoy kot li, i vini peye. Apre i pran son resi ki'n peye ek lanvironnman, i anmenn kot Customs avek son let, Customs i release. Me selman Customs pa release dan son lanmen. Customs i release kot SIT. Ok. Prezan SIT i tir sa gas ladan. Ok. Once in tir sa gas, apre i rann ou lekipman. Then ou bezwen al fer ou prosedir pour met new gas ladan. Nouvo gas. Wi. Sa i tire, pa mete li. Non, non. Ou bezwen fer ou, wi, ou bezwen fer ou prosedir pour al met nouvo gas. Selman ki SIT pou advise ou ki kalite gas pour mete. Kalite gas ki pou mete. Wi. En lot teks ki nou gannyen i dir, non, sa i napa nanryen pour fer avek nou, i en lot zafer. Sa petet taler mon ava pas lo la si nou annan letan, i napa nanryen pour fer avek sa ki nou pe koz lo la. Nou'n nonm aircon, chest freezers, freezers, nou'n koz minibar, fridge menm. Ki bann lezot lekipman ki petet dimoun i devret konnen, i devret okouran? Water dispenser. Water dispenser. Water dispenser, ice machine ki fer ice, ice cream makers, bann display unit ki ou met gato ladan ki reste fre la. Apre bann under counter. Parey ou al dan bakery ou ale anler la. Wi, sa ki fer gato reste fre. Pa tou, bann ki zis display ki pa fer fre, then it's okay. Me bann ki maintain sa cold air, ki servi sa gas. Apre bann under counter unit ki met lafreser, ki servi lafreser menm osi. Annan heat pump, apre, Dan loto, bann aircon. Dan loto, aircon dan loto. Loto osi tou. Osi. Wi. Vehicles, bann soz. Bann moto sa. OK, bann lekipman ki parey dan nou lalwa, mon ti en pti kou mon linet pour li. OK, nou annan automobile and truck air conditioning unit, whether incorporated in vehicles or not. Savedir bann konpreser, bann konpreser ki pa met dan fridge, aircon. Apre nou annan domestic and commercial refrigeration, air conditioning, heat pump equipment, including refrigerators, freezers, dehumidifiers, water coolers, ice machine, air conditioning and heat pump. Apre nou annan aerosol products, aerosol products, except medical aerosol. OK, apre nou annan portable fire extinguisher, parey bann halon. Apre nou annan insulation boards, panels, pipe cover, apre nou annan prepolymers. OK, ler nou dir bann medical aerosol, se bann pti spray ki ou servi pour asthma la. Nasal spray? Non, non, pour asthma la. Inhaler, asthma la, Asthalin oubyen Ventolin. OK, sa i ganny exempted, menm si dan sa CFCs. Be apre fire extinguisher, bann halon, lontan in ganny ban depi 2010. Apre, larestan ankor, apre i kontrole. Wi. Savedir, ler ou pe gete, i annan quite a few, i annan en lalis ki dimoun i merit okouran lo sa bann keksoz ki mon dir dimoun, parey ou dir, endividyelman, zot ale, zot aste sa keksoz without knowing, pa okouran, pour dir i annan sa lalwa la, ki zot pe anmenn sa lekipman isi Sesel, sa la, prezan i annan sa lalis la, parey ou'n nonmen, ki pe sorti dan sa lezislasyon, dan sa lalwa. Selman, Carol, fer konnen parey letan, once sa bann lekipman i vini la, menm si ou pa ti konnen, kan ou pou met sa HS code, dan sistenm custom, in fini ganny met li dan red. OK. Otomatikman, i pou al dan red kan ou met sa HS code. So then, custom pou fer ou refer zot kot nou. La prezan nou soz. Wi. So, mwan, dan sa proteksyon lanvironnman, kwa ki zot oule anmennen atraver sa bann nouvo lezislasyon? Bon, dan sa proteksyon, se ki nou le, OK, parey mon pe dir ou, sa bann gas i tant pour detri nou kous ozonn. E son lifespan dan latmosfer i vreman extensive, between 50 a 100 an. OK? Apre, ki apre i ganny completely disintegrated. E without the protection of the ozone layer, nou pou vwar ki nou annan excess UV radiation ki ariv lo later. Akoz li sa, parey mon koleg in dir, sa ozone layer li, i sitiated between 10 kilometers to 50 kilometers dan stratosphere. OK? E li se ler sa bann radyasyon soley i vini, i comes towards the earth, li bounce li back. I fer li retourn dan outer space. OK? Se pour sela ki nou vwar dan stratosphere, olye tanperatir i decrease with height, tanperatir i increase. As kont ki lo later, dan troposphere, tanperatir anmezir ou mont pli o, tanperatir i decrease. I decrease. Me dan, se sa akoz sa bann radyasyon. E normalman, si nou ganny excess UV radiation, UV radiation i OK li, within the control amount. I healthy pour nou. Me selman si ou ganny excess UV radiation, i annan son bann side effects ki pou arive. Ou pa pou zwenn li la deswit. OK? Alor, ganny ditan. Alor, ganny ditan, ou pou war marked increase of cataract dan lizye. ou pou war bokou dimoun pe ganny skin cancer. Ok, ou pou war bann plan, dan plas vin pli gran, bear more fruit, sa bann plan pou vin pli pti, i parti, less fruit. Prezan nou marine life li menm, li osi pou ganny afekte, akoz nou annan bann pti alge lo sirfas lanmer, ki bann pwason parey, mon apel bann pti pwason bakou, kordonnyen ki manze. Bann pti pwason kazye la. Bann pti pwason kazye, i manz sa bann alge. Be sa bann alge pou die out li. Ok, akoz sa excess heat ki pe tou. E ler sa bann pwason kazye i mor, nou konnen karang, bonit, i starve. So the food chain will be broken. Wi. E nou imen prezan nou pou starve. Nou pou soufer. La la, exactly. E tou, wi, en whole cycle, wi. Apre osi, sa bann gas osi la ki nou pe kontrole, menm si i pa pe detri nou kous ozonn, be i pe fer global warming. E si nou pran li, konparezon, annou pran en gas ki dan fridge. Nou apel li 134A, ok? Sa son non, 134A. As compared to the equivalent of CO2, CO2 i 1 GWP li, en. Be sa 134A ki dan nou fridge i 1430 GWP. So, ou kapab mazinen ki kantite global warming pou fer. Si nou pran enn ki dan aircon, equivalent to CO2, i 2088 GWP. So, i very, konmsi very, i very potent greenhouse gases. Wi. Sa bann sif, sa bann nimero, konmsi i fer per en pti gin, imazin tou sa bann nimero par ker, konmsi, like, alor Sesel, si ou pe ekout nou la bomaten, i neseser pour ou familyariz ou lekor avek nouvo lalwa, nouvo regilasyon, oubyen lezislasyon proteksyon lanvironnman, ozone layer, parey nou dir nou kous ozonn, ki Ainiz avek Marine Energy in vin la, in vin eksplike ki i annan sa regilasyon, lalwa an fors la. Alor sa zis konmsi si ou dan lakour fek vini fer bann zafer, fek fer vini, vir en kou fridge deryer, get en kou si ou, ki bann nimero ki mete, oubyen menm dan ou aircon, R20, si R22, bezwen al kot bann la laba, akoz bann la pou bezwen pey penalti la, si dan lakour la. Non, si ou'n deza enstale way before sa lalwa. Non, ou pa pou kapab fer vini akoz kekfwa Seychelles Revenue Commission, bann dimoun ki gete kekfwa enn zot in manke konmsi zot in pa'n vwar. Non, i pa sipoze. I pa sipoze. Zot sipoze vwar. Wi, sipoze vwar. Sipoze vwar, vedir. Wi. Ainiz, Marine Energy, mon pa konnen si annan ankor lezot keksoz ki zot anvi azoute regarding sa, proteksyon lanvironnman kot i konsern nou ozone layer? Wi, ki mon ti anvi dir, parey nou ti pe dir pour dir, CFC i pran en kantite letan dan latmosfer. E savedir i la dan latmosfer. E nou, parey nou bezwen pran nou prekosyon. Imen osi nou bezwen pran prekosyon ki mannyer nou pou protez nou lekor kont sa radyasyon danzere. Parey, i annan enn de advice, parey ant 10 er a 4 er, nou pa al dan soley, se la le moman ki i pli for, sa radyasyon i pli for, ant 10 er bomaten a 4 er apremidi. E la nou pran prekosyon, parey nou kapab met sapo, nou pa al direkteman dan soley, met sapo, pas sunscreen lo nou. Bann prekosyon koumsa ki, oubyen nou al dan shade, parey marmay lekol, mon kontan dir zot, akoz mon fer letour dan bann lekol, ki zot, parey dan lasal a manze, zot al dan lasal a manze oubyen asiz deor dan sa soley pour zot manze. Yes, fer PE, mon dir zot pour dir, ok, met en triko lanmans ase long, oubyen pas sunscreen lo zot, met zot sapo, sunglass. Enn de bann awareness, ledikasyon ki nou dir zot, wi. Edikasyonnel, bann konsey edikasyonnel, sirtou bann zanfan lekol ki tant pour fer en pti pe ledikasyon fizik dan bann lekol parey Marine Energy in akonte. Apre, annan bann dimoun ki kontan travay deor dan zarden partou. Kontan travay deor, wi, bann fermye. En routine. La dan lakour, ki sunscreen pour al mete, soley pe tape, nou pe transpire. Me selman between lanfans a 18 an, zot annan plis risk ganny sa bann maladi, letan zot in ariv dan 30 an, 40 an. So, se bann zanfan ki pli an risk, ki zot bezwen pran prekosyon. Vedir bann paran i bezwen konseye, akoz nou, dan lepase, nou'n fer sa. E nou pa konnen, nou pa kapab, nou pa syantis, nou pa konnen lasante si vre nou annan en bon pe katara oubyen lot. Me selman nou'n pran sa bann gran risk, nou'n zwe dan soley kantite, nou'n fer tousala. E la prezan nou bezwen pran prekosyon lo nou zanfan pour dir zot, be pa bezwen fer sa, nou bezwen fer sa. Konmsi konsey zot pour letan nou ariv 30 an, nou annan en healthy population, konmsi. Vwala, konsey sorti kot Marie Neige e lo kote Ainiz, li in donn tou tou detay, tou pti detay pli posib, ziska bann nimero, kwa, zis mon ekout bann nimero, i konn tousala par ker, i apel li tousala par ker. Alor, sa, konsey avek tou lenformasyon, detay, parey mon'n dir, zis familyariz ou avek sa proteksyon lanvironnman kot i konsern nou ozone layer. Si ou pa ganny li byen, zis donn en pti call kot Minister Lanvironnman ek Sanzman Klima plito, ou a ganny le de zans la ki la avek mwan, zot a kapab donn plis detay, plis lenformasyon ki ou'n manke la bomaten. Pa bliye, nou pe koz lo bann gas natirel, me selman i annan ki danzere, parey sa text in vini ki nou pe koz amonya, ki tou resaman ti annan en ensidan ki'n arive kot nou'n vwar fatalite, en. Nou'n vwar fatalite de dimoun, nou pa zis dir gas koumsa menm, me selman i annan son risk ki vin avek, parey. Petet en laliny lo sa aksidan. Carole, tou gas i danzere li, en. Si nou pran cooking gas dan lakwizin, i danzere li. Me selman nou maintain li byen. Ou konpran? So, amonya osi, i annan the good and the bad side of it. The good side, se i natural, i pli efficient, okay, in terms of lafreser. Me selman, ler nou pe fer maintenance, nou bezwen fer sir ki nou well versed ladan. Ou konnen ki ou pe fer tou. Ou konnen ki ou pe fer. Bezwen konn ou proteksyon tou. Ou konn ou proteksyon tou. Ou bezwen fer sir at all times ou maintain ou lekipman ki annan amonya. Souvan nou konnen amonya, nou pa pou ale dan lakaz endividyel. So, maintenance avek protection i the key pour protez ou, pour anpes bann ensidan. Menm parey hydrocarbon. Nou konn li konman propane, isobutane, i flammable li, okay? Be nou pran nou proteksyon, nou pran maintenance. Parey en technician pe aranz en lekipman ki annan propane, sa ki nou apel li 600A. Definitely, ou pa pou pran en sigaret, anmezir mon pe fer, mon pe fimen, mon pe drile or whatever. So, i maintenance. Apre, ou fodre ou annan konesans. Se pour sela kot nou war sa lalwa Certification of Technician pou vin in play. Pou vin an plas. Akoz ler nou pou konmans advocate maximum usage of natural refrigerant, nou bezwen fer sir ki tou nou technician i okouran. I okouran. E osi bann endividyel osi, parey ler zot pe rod en dimoun pour vin aranz zot aircon, fer sir demann sa dimoun ou license. Akoz tou dernyerman nou war en konplent lo Facebook ki tel dimoun in vin aranz son aircon, in kas son aircon. Me ou konman en konsomater, ler ou pe demann, ou pe call sa dimoun vin aranz ou aircon la, premye kestyon ou dir, be, Msye demann li. Ou annan license ladan? Montre mwan, montre mwan. Yeah, to be on the safe side, montre mwan ou license. Konpran mwan? Apre demen ou pou kapab vin met konplent lo Facebook, be, la mon tel ti vin aranz mon aircon in kase, whatever. Konpran mwan? Ou met konplent a ou prop neglizans. Wi, wi, ou bezwen gete sa dimoun i konversan. Egzakteman. Wi, si in train, pa en pti dimoun ki nou fer pirat, mon aprann ek en konpannyen, par egzanp, mon vin fer en pti pirat kot ou. Konpran? Akoz nou konn li osi. Wi. Tousala i annan. Medam, mersi bokou pour fer letan la ozordi pour vin eksplike, donn en pake detay nou'n gannyen la ozordi. Mersi bokou zot toulede, e mon pou dir zot pas en bonn zournen ozordi. Lalwa i la, mon konnen i annan en ta keksoz pour fer, ta travay la, mon konnen kekfwa zot pou ganny en pti pe kor, mazinen apre sa konversasyon ozordi. Wi. Me selman pas en tre bonn zournen ozordi. Mersi, Carole. Mersi bokou. Mersi, ti en plezir. Mersi. Sesel, sa ti nou topik konversasyon. Nou pran en poz mizikal, apre nou retournen.